APHLC pen rat Neli birta live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lasi non angton pen birta arjupon ik tha. APHLC pen Bithung Rengthama MAC constituency arlo Inglong Merko ahavar along APHLC pen rat ameipi padopon. APHLC tiri ameiphu J I Kathar, Bikrom Hanse pen chinglok ongdung asongja atum chetongdun. Dongkamukam pen birta live pherangke Budbor Bey report. Secretary abangsi jasemet kachinilo lake. Ko-ansi itum along kedolang ma longle. Alangli le papeningje nang. Alangli si a material ta ko-ulai apot alangli paningje nang. Non ke itum aphan pithu-etlo, la-anchot ta kalilang, hala solar lamp pu aphan ta non 20,000 bigha kipi ke ante di lata, kipi kalilang ma lata, longle ke, pi-etlo ke ante. Lasi kipi ke pibomlo, non kachikrong haihe, lapu abang anatlo. Alanglitum kamatha ke APHLC atum avarsai longlok nang pu. Are netum ne avarsai longji ma longle ma netum matha mathuthe. Muthe, itum alongle, itum ahavar kevirlo pu abang ke netum ta pivir nangne pu abang ke netum ningjepo lake theklorlo. Late netum akamlo lake. Kapivirvedetji aphansi Sixth Schedule pangtang nang pu keputang bom anparle. Lathu ke netum ningjepo. Lalo. Lapen song pharo along kedo arat do-an nangparjudun phrong nang. APHLC asong kachesong ke komatne kaprek kaprek asong aphan perem nang, dongsit nang pu aphan le kachesong kali, laphan le kethur kali. APHLC asong pini kethur ke Karbi Anglong arlo ke bang kona mana aso, Bihar pen kevang asor, West Bengal pen kevang asor, Bangladesh pen kevang asor si dak ke nangchodetlo. Longle phelang nangchi-etlo, hithi kular akethe kethe nangchi-etlo, voreng avarsai nangchi-etlo, lapu-anlo, kachari anghoi, council ahem arlo anta bang kona mana aso si nang-ingdunhetlo pu laso kachechak un-e, laso amek kekru si kethur ke ante pini arni APHLC asong ke. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha nerkep Hamren constituency arlo Torte apam arong amekar jirpo banghini Sting cold drinks kejun pen inut apran kedam. Non Kethitang arpu postmortem aphan DMCH along keponji aphan ta sikdang ponbomlo. Lasi solangdo arat atum kephang-ok apor ahut asitin a cold drinks kejun kachere kenangsot. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report. Ningje alam abang ke ong kalilo, muthe mo her chethan alam son thaksi hala neli mu abang koda pada bako hem neli abang roti selamlo, mat abang pui plang plang cholo, neli ta school damjuilo, anpar alang abang ta kam klem damji pu amatsi ajirpo pen bike pen damjuilo, chegar tu long chingtonlo pusi pu, amat hadak kesang ahut akangsam Sting junsi, junsi nang pusi chipu rokomlo, amat hadaksi asuyun bom ho ajirpo abang ke harlung pensi chedung amatsi kejun, alang abang abong pensi kejun tangho. La amatsi asuyun bom ahut alang abang krephit pusi hala ajirpo abang nangthanlo. Amatsi ajirpo nangthan ateng pensi itum abang hala auto abang ponlo, hala kebi nombor hini abang, ni pen kebi abang dam amatsi auto pen vandetlo. Kevan ahut abang ke neke achethe dolang pusi pule he. Amat tovar abang abang koson pen koson ne madak nangli abang ke chilo lo, koson si doctor abang nangthanlo. Ta ke chilor abang ke Anjoni Ronghang pulo. Arta ko-an bak do? Arta la ningkan ni kora sok kolom si dolang. West Karbi Anglong arlo Arnam Tiplong along Sikur adhorom kerem abangphu Rajesh Tisso ahemtun isi ke puthot Honghari adhorom chevangthulo. Rong asar Borsing Inghi, Kalyan Ashram asongja Robin Chandra Boro, Karbi Honghari Dhorom Ameidun Meiphu CS Tisso atum chetongdun. West Karbi Anglong Bureau Chief Jorang Kathar report. Nelitum Karbi akhei atum hako pen ta ilitum adhorom ke Honghari. Lasi ladak anam teplong edon hihem arisomar, arisomar kalilo, sarmarlo, labangso arleng abang ningkan ko-an ane Christian adhormo si klemdunlo. Halabangso oso abang Christian atum akerap longpo, lapen itum Christian adunde pulote netum thangta kejoi nang, kerap longledetji. Halabangso kachonta dam adodun, kedo dam adim ke Christian adhorom saise. Amat labangso oso dak kedo kejoi kinangji aphan, akerap longji aphan ta dak Christian dunjuilo. Christian along si adunde pulote netum thangta kerap nangpipe lapen dak dolongle, lasonsi kaningje pamasi oso abang dun nangkoklo. Labangso alamthe, labangso oso abang chevangthulo non ladak anam teplong. Amat neke Christian dunjui. Christian dunjui amat pi apotlo dunjui ke pulo, amat o hadak ke Christian kalite dolongle tangho, pen akerap thang nangpipe pusi ke pukok. Amatsi ne asai jokji ma dun nangkoklo. Tane dhorom ke Honghari binong apot, neke dak chevangjui ke Honghari si doji pusi oso abang rong asar aphan, api apo aphan charjulo, lamasi pini netum kadokave rong asar lapen api apo ahem bang hemthe atum chelangpet pensi, netum Karbi Honghari Amei mata nanghangsi pini labangso Honghari Amei kepado lapen ke halabangso oso aphan ta netum Hemphu Mukrang Pirar Sinja lapen Longri Longpat Arnam aphan chakri ponsi labangso oso aphan netum lang arsi si pini Honghari chevanlo. Dokmoka Police Station arlo Sam Taro arong adung patumi arni kangsam NH 29 atovar Krongpli along ihum Hyundai number AS01BV 5463 chingkoi buplo. Khanduli Longnong along lo chobhong sai. Basically, mane ke, ladak abang ke ahoi kachepet aputhak. Ahoi abang ke, ahoi ateng ahoi do thiplo, la abang ke aphrang 1951, lapen state 1972, laso ahoi ateng do ta. Penang abang pu atum ke laso longle nangso nangkepet pen ajoksi alamthe nangchephulo, laso nangchephu pen jongsi tumi dak ning krenglong abang ke ladak langdung vangsi, ladak mane Phangcho hem, Kangbura Phangcho pu hem atum me kailo lapen along, adon kaprek atum ke kai aphan bor-ilo seta ladak alangtum aphan mane theklonglo, mane ke phlung longlo, kadokave longlo si alangtum pen kap karlo seta Kangbura Phangcho pu hem abang ke totally mane ahem abang si dak me kai kangchop si chodai khangjanglo. Lasi laso kedokok pu ke alangtum aphan ta keklem abangphu atum aphan itum hem pen condemn lo, pinrem lo, avedet nangji. Khanduli along, mane longle phelang alam aputhak charo sai. Laso aputhak abang apor delo, ladak ta charo sai aputhak abang. Non abang ke along along, unit mong angbong kachephu, ansi ta, nangtum ta dulonglo. Mane nelitum amonit Eno Edward Timung pu aphan areng kachephu-lo. Adok atum aphan ke areng kachephu-lo. Lapen non abang ke along along, mane rit aman puta meeting kai, ada tolong lo. Tuve, patumi abang ke, patuve abang ke lapen dak ningkreng along. Not Phangcho hem, Kangbura Phangcho pu hem abang ke lake. Tete alangtum me abang ke, me kai kangchok, kadokave abostu ta longle lo. Lasi lahai abostu keklem abang ke, nelitum ahin pen abang ke, jokle klem puta labang, jokche nelitum ahin pen abang ke, pen. Ton abang ke rong asor aphan kachiningri abang ke lahelo, abang ke rong asor kadokave cherai kom kadokave abang chelang nangji. Ji do pilo do dam kadokave ta chelang nangji. Lapen hem ri kadokave te chelang nangji. Lapen nangtum ne jirpo jirpi atum aphan ta nahok ne Khanduli along kedo jirpo jirpi ne chipu nangji abang ke na. Koi abang nangkok apot aphrang ateng dorap pen dorap pen kadokave klem rap pen rap pen. Kangsam ni kangsam dok do long rap pen abang ke na mo bong ta pen katang ji pu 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 than ke pu pu muni pu pu pen. Nang than tanglo. Tangda rong asor aphan thanlo, kadokave mo ne kesung ke payong suduk dong te. Adai nelitum atumi. Heta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapangrum ateng. Dak abang ke all political party, lapen social organization kadokave, kadokave ghonta throk an ta Khanduli alam aphuthak da da chingvai pule pukok ta choklo tumi abangke. Kaprek a district alam ke chingvai ta chingvai vedetlo. Lasi chingvailo, non abangke Chief Minister level to to tap Karbi Anglong si ato tap baji ke siraji te ba por te langle ba to to si Guwahati damsi Chief Minister aphan lahai alam aphuthak apprise kuri damlo je government a level chingvai pidun nangji lapen ta additional force pathai si dak ke deploy kuri si mane peace a process abang van nangji pu alam ke abang kadokave. Lasi tumi ta chingvai chingsai kadokave lo. Dak abang po throk minute aphan arpu pilo. Laso arpu pi abangke labangke tongsekot kopine jongsi akisung ke boyong si dokok kopine akutang nangsi dokok ponte immediate laso birta kepot chedeng ke pantak ta dokoklo. Pantak DC pen chingvai, pen chingvailo, additional force dak ke BJP aphan dak CRP vanpo pen DC SP dak na helat boilo. Laso atengsi dak pen laso non ateng abang situation normal ke abangke aphan amosi bangphutin mata mane chuningrilo. Je bangphutin ta tamta solu suda katang kamatha no lo kai ateng kedo dam. Jorapet jorapet kadokave klem dak ateng ateng kedo dam ta. Seni aphansi ta bang ateng ke nangpo pusi chuningri. Pen amat neli lo, neli hajira dun-iklo. Amat ke hajira nangsuti-iklo, amat neli bang vangbom vangbomlo. Amat dak alung ason chong an nanglelo. Amat ke ene lo hala, ene sapimar penang nangtum chethanlo o. Chunang tum jem koi ram nangli alo tangho nuktak rokrak lo tangho. Koson si kethan amat ating sapimar abang ta dak ningkreng nangkat do. Amat o pulo tangte, ating phone call nangji pulo ho, pulo call lo ma ke. Koson lo chunang tum vang ma pulo o vang pu. Aro ne kaprek aphan than pulo ahok lo ma pulo ahok lo. Koson si chethan. Amat neli abang ta pulo tangte ko pulo ma ho ne hem ta dak pu dang pulo. Ajak tum abang ta ari longle mili ko pu pithe nangthan ke vang. Amat laso pen ke 5 minute kothok nalo. Hem ni ke alo ko. Aphuthak nelitum patumi Karbi Lo Charli Asong ta nelitum chuningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council, MLA, MP atum aphan sitame. Lasi ako chechak kachechaklo, lasi neli ahin pen, mate nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen puthot kapachini thot, pachini chule thot, mate chuningri chule thot abang lalo. Unti keprap pen ladak la-an sose labangso force atum aphan nangtoi serai aphansi chuningri ponlo. Pini birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.